ti la latdä kɛ mi gɔaa bɛ dikä a bikɛ wä lɔc raan. Ruac rɛp rɛp ɛnan cä lät. Ti kɛ ti go̱o̱r wä ba liŋ a gɔaa ciɛ ti bäni ji̱n bi cu ruac rɛp rɛp, no. Cä lät kä man wä rin ɔ. Ya. Bi liep bi rɔ pal piny. Kɛ wä nɛmɛ ɛ duŋ pälä piny mi päl naarä piny bi rɔ pal piny bi liɛŋ. Ma ciɛ mi lɛl kɛ rɛp rɛp. Mi te nɛy ti di̱t thi̱n ti te dɔŋ ti di̱t ti thi̱n bä ti li̱ŋ. Ɛ jɛ. Mi la jia̱a̱ŋ ɣɔ̱ɔ̱ŋ ɛ ji̱ raan kä bi la bi ɛ rɛɛt piny. Kɛ ɣöö ti̱ti̱ kɛ ti la̱t kɛ kɛ nizam. Nyin man wärä la̱t kɛ kɛ nizam. Ɛ jɛ. Ɛ jɛ. Ala mi nhiam, tëëkɛ nɛy ti bä jiɔ thank you. Nɛy tɔ kuany kɛ Facebook kiɛ ɣän. Nɛy ti cɔw bä kɛl ɛ Facebook kɛ participation la kɛn a lɛt. Kɔn Facebook ɣä, ku kɔn ruac thi̱n lakin kuɔ jɛ la wa̱a̱ rialɛ kuɔ la guic ɛ jɛ. Ɛ ŋa mi ku participation dat ɛlɔ̱ŋ, ɛ ŋa mi ku te di, a jɛn Facebook. Kɔn la ruacni kɔn, ku kɔn ruacni tɔ̱tɔ̱ lɛl kɔn ni Facebook puɔ̱nynɛ, a jɛn ku la wa guic ɔ, ɛ ŋa kulɛ, ɛ ŋa la ram ɛ lɛt ɛlɔ̱ŋ, ram ɛ nhiam ɛ ŋa. A jɛn la kä wa kuany cikɛ kɔn, ɛ jɛn. A tëëkɛ nɛy ti cɔw bä kɛl ti cɛ kuany dee yɛn a jɛ kɛ kɛ post bä cɛ kɛ moc kɛn mi ci ri kɛ music. Ɛ jɛn Facebook kiɛ. Nɛy ti kɛ nɛy ti ci ɛ jɛn ɛ kɛ top, ɛ jɛn ɛ kɛn top engagement ti la bä kä lät kɛn tin diaal in go̱o̱rkɛ kä Facebook. Kɛ Facebook ti go̱o̱rɛ dee yɛn kɛ lat yɛn nɛy ni kɔn tin ti bä bä ŋuic. Go̱o̱rɛ kɛ la jɛn ci mɔ a kɔn da̱a̱t. A jɛn kuɔn a la wa select ɔ nɛ di la guic a lot kɛn duɔ̱ɔ̱p in go̱o̱rkɛ bɛ kɛ kulɛ wa select. A nɛ tɔ kɛ nɛ cɔw bä kɛl kɛ jɛn kɛ top engagement kɛ zaman bäär. Guur kɛn duɔ̱ɔ̱p in go̱o̱r Facebook ɛ dee na dee nɛ tin supporter dee kɛn a lat. Ram a nhiam ɛ gat muɔ̱ɔ̱n Lɛw Dɛɛŋ. Gat muɔ̱ɔ̱n Lɛw Dɛɛŋ män ɣän bä cä witness. Gat muɔ̱ɔ̱n Lɛw Dɛɛŋ. Ɛn mi cɛ cak ben. La news kɛn leth kɛ ɣöö la participate tamam kɛn la in diaal tɔ tuanyɛ kɛ. Mɛn ɣän cä witness du mɛ ji̱ Facebook ciötdɛ wä ni mɛn ɣän cä witness. Rat diɛn ram rɛwdɛ kɛ jɛ number one, ram rɛwdɛ nya bän yaŋ. Nya bän yaŋ mi cɛ cak ben nhial. Kiɛ cäŋ wee jäŋni video bä. Bɛ tin go̱o̱r Facebook ɣän diaal bɛ kɛ la̱t, bɛ kɛ la̱t ɣän guɛcä jɛ bä ɣän mɛn ɣän cä witness. Number two. Number three, Gawär Cek Kuek, Cek Kuek. Gawär bä lätdä ti diaal in go̱o̱r Facebook ɛ. Ci ma kɔn, ci kɔn lɛ go̱o̱r kɛ tɔ kɛ Facebook. Ɛn jɛ ɛn. Ramɔ dee diɛn ɛ Puɔl Nyaŋ Pi̱i̱dɔɔr. Puɔl Nyaŋ Pi̱i̱dɔɔr. Puɔl Nyaŋ Pi̱i̱dɔɔr participation ni mi go̱o̱r Facebook ɛ lätdɛ jɛ cɛ jak number four. Number five ɛ Nyalol Peter. Nyalol Peter bä ɛ ram kɛl mi cɛ cak ben. La lätdɛ mi naan go̱o̱r kɛ tuanyɛ min lɛɛlɛ kä dɔlɛ kɛ kä lɛɛlɛ kɛ kä nɔnɔ. Ɛn ɣän bä cä witness. Ram in bä kɛl yɛn Peter Duɔk. Peter Duɔk mɛ ram mi ci ku jäny la thuɔk. Ram kɛl mi tëëkɛ ŋa̱n di bia bä nööŋ thuni duŋni ci bia kɛnɛ ti tëëkɛ a wuɔni ti a bä la̱t thuni. A wuɔni ti gɔw ti di̱t ti important bä kɛ la̱t thiäkɛ nɛmɛ. Bä kɛ kam nɛy diaal ti ci jäny kɛnɛ nɛy ti participate bä kɛ rialikä thun kakä printing, kakä printing kɛ ci ɣöt naath kɛɛl. Bä kɛ ben kam na. Nɛ ti nɛ bä kɛl ɛ ti ci Facebook ɛ wä kuany kɛ jɛn kɛ top kɛ la top tɔ kɛ engagement kä manuɔrä. Ci ɛ ɣän kuany kɛ wa jäŋni kɛ yɛ kɛ lɛl. Weri yɔɔk kä manuɔrä biɛ wä bi page wä guic biɛ wä jäk kɛ muɔ̱nyni kɛ music ci ɛ ɣän ɛ Facebook. Ram kɛl mɛ ba moc thun bä ɛ wuri ɔl Bol Nyabiɛ. Bol Nyabiɛ ka̱n ciötdɛ nɛn lakin bi ciötdɛ ben kɛ ɣöö Bol Nyabiɛ bä ram kɛl mi ɣän bä Cä witness ɛ ɣöö kuɔ news ja wä gɔaa. Mɛ ci ciötdɛ duɔth gua̱a̱mɛ bi ciötdɛ ben anytime. Ɛn jɛ kɛ kɛ Facebook käm kɛ raar ciɛ. Mɛ rat diɛn mi a bi participation lan ti bä bi ciötdɛ ben Facebook ni kɛ Facebook jɛ ni tëë ti go̱o̱ri ti dee lat. Ti ciɛ tɔ lɛt Bol Nyabiey kɛn tɛmɛ kɛn la lɛl ɛ gan muɔ̱ɔ̱n kɛ lɛl ɛ nyɛ lo̱o̱l kɛ lɛl kɛ kɛn ɛ diaal kɔn. Kɛ ɣöö ji̱n ci bi ben guic ni ji̱n ba. Kɛ ɣöö ciötdu tëë gua̱a̱mɔ bi Facebook bä bɛ ji̱ ŋic. Ciɛ mɔ yɛn ɛ ti ŋic. Kui̱c mɔ jɛn ɛ dee lar ɣöö yɛn ɛ da̱ŋ ŋuan ɛ ti nɛ bä kɛl ɛ ti ca yɛ ka̱m raar Facebook ɛ yɛn top engagement. Tëëkɛ nɛ ti te thi̱n ti ci jäny bä duundɛ ni ɣöö kɛn engagement la engagement ni go̱rɛ kɛn ɛ la̱t lakin naath thi̱n ti ci jäny tekɛ run diaal thi̱n. Lakin la bäkɛ bi mi guic ni kɛn. Ɛ jɛn ci kɛn ɛ ciɛɛr kä ci kɛn ti ti ni la̱t. Nɛ tɔ̱ tekɛ thi̱n bä kɛ nɛ ti gɔw ɛlɔ̱ŋ kä man ɣöö lakin ci kɛn tɔ̱ ti la̱t. Ɛ jɛn dɔ̱ŋ dee ciöör raan te kɛn ɛ ben. Lakin bia wuɔ̱ɔ̱n jäk yɛn diaal kɛ ɣöö te a wuɔ̱ɔ̱n ŋuan bä ka̱m raar thiuth. Bäkɛ ka̱m raar ɛn thia̱k ɛn ɛmɛ. Ɛ jɛn. Ɛn ɛ jɛn lam ni tɔ̱ ti kua̱r lɛɛli kɛ ɣöö bi ci guecdu bi la baŋ bi Facebook cu ŋic. Kɛ ɣöö ji̱n la bi̱i̱ni ciaŋ ku te rɔa tuany kä ciɛɛrɛ kɛ ɣöö bi participation du ba ku la appreciate bä Facebook. Kiɛ mänä kɔn bä. Ɛn jɛ. Ɛn jɛ na taban thank you. Yɛn ɛ da̱ŋ bä kɛlɛ ti thank you. Ca yɛ jak top yɛ la top tɔ yɛn ɛ bä kɛlɛ ti. Lakin gat muɔ̱ɔ̱n ala Bol Nyabiey mɔ wëë kɔɔrun kualɛ kui̱c mɛ ci pet ciötdɛ wä duɔth kä mɛ ci Facebook wä tekɛ nɛ ŋun bɛ nyɔk ɛnɔ diɛw. Ala min ku kɔn wä thi̱n ala news kɔn ala update dan kɛ run waŋ nɔmɔ ɛn ɛ simple nɔmɔ. Update dan kɛ run waŋ. Akobo. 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 Guic yɛn kɛ rɛw kɛ rɛw kɛ rɛw kɛ rɛw kɛ rɛw kɛ. I̱ ci nɛ wä kä Akobo ciɛ jɛ rɛ city mi da. Tekɛ jɔk ruɔɔp rɛy ruɔɔp gua̱n ni na na. A jɛn gua̱a̱ rɛw kɛ thi̱n. Rɛy rɛy a ken kɛ ni cop thi̱n. Okay. A jɛn ni bä la̱r yɛ mi cäŋ nɛn yɛn kɛ rɔ ala a tɛny Gɛrɛŋ a tɛny. Mi da ni Akobo, Akobo. Ɛ jɛn Akobo mi yɔm ɛnɛ. Kä mi ni rɛy ruɔɔp. Ɛ ri ji̱ wä rɛy jɔk ruɔɔp a ti rɛy ruɔɔp Akobo bi wä Akobo. Ma Akobo ma ŋäc kɔn ɛ nɛn kɔn yal green tɔn ɛ wec mi gɔaa mi tekɛ niɛm ni tëë jɛn. An mi ti rɛy dɛ ma ba inɛn. Ɛ jɛn. Kɛ kui̱c ɛmɔ kɛn kɛ ni cop rɛy rɛɛk. Ɛ update ɛ lat yɛ kɛ run waŋ ɛmɛ. Kɛn kɛ ni cop. A kä kɔn wä thi̱n ɛ bi kɛn ja̱ rɛy niɛm ni ti kɔn. Ɛ bikɛ kui̱ la thi̱n ɛ ciu kɛn rɛw kɛ thi̱n kä tekɛ di, okay, banɛ yɛ wä la ŋa̱c ɛ ɣöö cikɛ cop rɛy Akobo. At the moment, Akobo bi naan lat kɛ ɛ ni rɛy ruɔm ni. Kikɛ cik ciɛ jɛ Akobo bi Akobo. Akobo min tekɛ rɛŋ a tɛny thi̱n ni naan rɛw a thi̱n. Ɛ ni jɔw wec ni rɛy ruɔm. Ɛn jɛ rɛ. Ji̱ ko yikɛ bakɛ gɔaa karɛ wecdiɛn. Lip kɛn min bi tuɔɔk. Cuarɛ diɛɛr ɛlɔ̱ŋ. Akobo mɛ lɛl kɛ jɔw wec ɔ. Ɛn a lɛ a lip ɛmɔ Akobo mɛ te te Gɛrɛŋ a tɛny thi̱n jɔw wec. A lɛl rɛw jɔw wec ɛn gua̱a̱mi. Banɛ jɛ lɛ guic mi bi tuɔɔk rɛydɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ yɛn ɛ diaal in thiec ɛ ɣöö Akobo dɔ̱ŋ min rɛw kɛ cikɛ wä thi̱n kɛn kɛ ni wä rɛc. Kɛn kɛ ni wä rɛc. Kui̱c ɛmɔ ka kɛn ka jɔ rɛɛk rɛy ruɔɔp gua̱thni ti nanan cuɔɔyɛ kidɛ. Jɛn rɛw kɛ thi̱n. Ɛ jɛn. Kɛ kui̱c ɛmɔ ɛni ɛ jɛn ɔ, Akobo ɛn ɛmɔ. Min dɔ̱diɛn kä malum mi ca ka̱m ɛ bä kɛ kui̱ Akobo. Kɛn cakɛ nöŋ mec. Cakɛ nöŋ mec kɛ duɔ̱ɔ̱p bɛy Bor. Mec kiɛn cakɛ la̱th kä bɛy Bor. Cakɛ moc mec kɛ duɔ̱ɔ̱p bɛy Bor. Bi kɛn rɔw rep kɛ kɛ ko kɛn tekɛ mec bä ti ci duɔth kua̱n ko̱ri tëë kɔn kɛn dɛy kua jadä. Tɛmɛ cakɛ nöŋ mec thiaŋ. Cakɛ nöŋ dɛy kä cakɛ nöŋ mec, cakɛ rep kɛ mec. Ko tëë mec ti ci bap kä kɛ bä mec tëë ca mac kä kɛ nɛy tëë ci mec yäk kɛ nɛy tëë ci tëë dik kɛ tëë ca gaar kä kɛ. Ɛmɛ mɛn ca̱ŋ ya nyɔk nöŋ mec. Ya nöŋ mec thiaŋ, ya nöŋ dɛy. Ca nyɔk riep kɛ kuak kɛ wä kä Akobo. Kä tɔ̱tɔ̱ yakɛ la̱th kä bɛy Bor. Kui̱ Nyandi̱i̱t ɛmi tiɛɛdɛ jɛ. Yɛn nɛy ti kɔn ɛ tekä Akobo kui̱ tekä Nyandi̱i̱t tiɛɛdɛ jɛ. Kui̱ Nyandi̱i̱t ɛmi lathɛ waŋdun thi̱n. Kɛ ɣöö dee kɛ ben, dee kɛ ben kɛ jɛ. Dee kɛ ben, dee kɛ ben, kä bikɛ ben kɛ ɣöö kɛn mi go̱o̱r kɛn ɣöö puc i̱ bi nɛy warɛ i̱ Akobo. Lakin warɛ diɛ thi̱n. Rial ta̱a̱ ni yɛ kɛ ta̱a̱ ni tɛ yɛ. Kɛ ɣöö yɛn ŋäc yɛn min wee exactly. Lɛ yɛn ni nɛy ti kɔ̱ŋ kɛ ŋäcdɛ. Yɛn ni te wi̱c. Kɛ kui̱c ɛmɔ kui̱ Nyandi̱i̱t mi tiɛɛdɛ jɛ kɛn ca kɛ nöŋ mac thia̱a̱ŋ, ca kɛ nöŋ kuak, ca kɛ nöŋ dɛy, ca kɛ nöŋ whatever, ca nöŋ kɛ mɔ thia̱a̱ŋ. Ɛn jɛ kui̱c ɛmɔ jɛn update dan kä Akobo. Muwatanin cikɛ jiɛɛn ɛ wec, cikɛ rɔ, cikɛ tha̱a̱ŋ yɛn wä kui̱ yiër, ci tha̱a̱ŋ kiɛn wä rɛ ciëëni. Ɛn jɛ kɛ ɣöö rɛk ca rɛk köör. Rɛk ca wec köör. Ɛn jɛ ɛnɛ ci muwatanin cikɛ jiɛɛn, cikɛ jiɛɛn, cikɛ jiɛɛn rɛy rɛ̈ɛ̈k. Ɛn jɛ ɛnɛ jɛn gɔaa ni jɛn kɛ ɣöö thilɛ mi bikɛ lɛ jek cäŋ nyieny na. Nɔmɔ jɛ la thuɔ̱k ɛn gɔaa ni jɛn. Nɔmɔ jɛn kui̱ Akobo. Kuanɛ liep, kuanɛ liep kɛ ɣöö ɛ kɛn wänɛ thi̱n, ɛ kɛn wänɛ rɛy rɛ̈ɛ̈k, kuanɛ jɛ liep. Mi bikɛ wä rɛc kiɛ cikɛ bi wä. Kuanɛ liep ni ɣöö cikɛ wä ni rɛy rɛ̈ɛ̈k, cikɛ nyuuth thi̱n. Jɛ ɛnɔ. At the moment ken kɛn wä rɛy rɛ̈ɛ̈k. Ken kɛn wä rɛy wec, cua̱ŋ kɛ jɔɔr ruɔ̱ɔ̱k rɛy wi̱i̱ mi la cual wec Dɛ̈ɛ̈ŋ kɛ ŋu kɛ te rɛy raar, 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 raar. Ciɛ Akobo ɛmɛ na. Ɛ wi̱cdun ca moc kɛ kacɛ kɛn bi kɛn wä Akobo. Okay, derɛ Akobo kɛ Akobo a ciöt wec kɛɛliw, ciɛ jɛ. A ciöt wec kɛɛliw. Lakin ɛn city, kula rɛy wec capital city Akobo. La town, ken kɛ wä thi̱n. Ɛn town te ni ji̱ wec tekɛ thi̱n. Bi kɛn kɛ la kɔn joc, and then bi kulɛ wä thi̱n. At the moment ken kɛn kɛ joc. Ɛn jɛ ɛn pal nɛ rɔɔdan piny. Liɛm nɛ cäŋ ɛmɛ. Liɛm nɛ cäŋ ɛmɛ. Cäŋ ɛmɛ liɛm nɛ jɛ. Wä kä thiaŋ yɔ lɛl wä wä. Ɛn ni banɛ news kɔŋ banɛ kɛ lɛ jek. Ɛn jɛ ɛn. Nɔmɔ ɛ jɛ ɛn. Wulaŋ tëëkɛ ko̱r. Wulaŋ tëëkɛ ko̱r. Kam wayam kɛn jɛn IO kɛ nɛy ti cuali dee nik Salva Kiir. Ko̱r ɛmɔ cɛ tuɔɔk ni pan mani walɛ diɛ wɛ ni jaathin. Detail kɛ thilɛ kɛ detail ti ŋuan banɛ ti banɛ lat thin kɛ ko̱r. Tëë thi̱n pan mani walɛ tëë thi̱n ɛni a lɛ kɔn wä kɛ wä jɛ mɔ. Ɛ jɛ nɔmɔ kɛn update ni ti tɔɔt ti. Mi rɔ diɛn, Gɛrɛŋ Ateny ti ruac mi lar ni. Cɛ wä ji̱n Kiir Mayardit cu mal cuɔl nhɔk kɛ raan. Mal cuɔl nhɔk ɛn ram mi jɛn lan mal cu mal nhɔk. Kɔn bi nɛɛkɛ nyuɔth kɛ ko̱r. Dɔ̱ŋ ci video nan jäk, video Gɛrɛŋ Ateny. Dɔ̱ŋ cia jäk yɛn diaal. Cɛ Kiir jiö cu lɛ te ram mi lat di mal kɛ jɛ. Kɔn bi nɛy kɛ joc kɛ ko̱r. Bi nɛy kɛ joc kɛ ko̱r kɛn di. Ti diaal ɛ kɛn ci ruac liŋ ti bi nɛy kɛ joc kɛ ko̱r. Ɛn ruac ɛmɔ ca ruac mi waath. Ku kɛn kɔn joc kɛ ko̱r kiɛ ku kɔn ko̱r yɛn luäŋ ɛn nɔmɔ bɛ ku defend. Ku ci kɛn mal, ci kɛn wä thil mal mi dee lɛ lat. Kɛn thil mal mi dee lɛ lat kɛ ɣöö bi kɛn ji̱ IO joc kɛn ŋuɛ̈tni. Yɛ ruac ɛ lat ɛn Gɛrɛŋ cɛ ku lär ɛ jɛ Kiir kä video ti thi̱n raan ruac ɛ thi̱n. Nɔmɔ yani lɛ̈nɛ yɛ la guic min bi tuɔɔk. Kuan rɔ pal piny guɛcnɛ min bi tuɔɔk kɛ ɣöö ko̱r ɛ jɛn ta̱a̱dɛ. Guɛcnɛ walɛ kɛn thiaŋ kɛ run bi tuɔɔk. Lɛnɛ rɔ la pal piny. Banɛ min te thi̱n guic. Ɛ jɛn raan in te thi̱n. Anyway, ala yɛn nɛy diaal te ci jäny kä Manuɔr tin ci jäny kɛ wä te nɛy ŋuan te thi̱n ti ci jäny kɛ run kä Manuɔr gua̱a̱mɛ. Mi guiy yɛn ɛ wanɛ dhieec ɛ ti nɛ bäkɛl ɛ ti thɛlɛ kɛ Facebook. A ɣöö Facebook a jɛn ram mi ku engage ku ŋuan tuany kä gɔ̱rɛ kä teti. A jɛn i̱ jɛ ram mi ku la participate cu ram mi gui̱ny ni jɛn. La cɛ jɛ ci Facebook cɛ jɛ wä select. Ɛ jɛn te ɛ la ɣöö mi ɛ jany nɛ ti te nɛ ti ci jany ni kɛn ɛlɔ̱ŋ. Kɛn nɛ ti jɛ kulɛ select ti te nɛ ti te ni kɛn kɛ run. Wäl te wi̱c kä Manuɔr ɛn ɛmɛ tekɛ thi̱n. Lakin ko la ben raan bɛ guic baaŋ ci Facebook kɛ ciötdu bi select bɛ ciötdu la wä select kɛ list nɛɛni diaal kɛɛl. Lakin kɛ engagement la top engagement ɛmɛ nɛ ti cɔl kɛ top engagement. La top engagement ti ram mi wä mi tuany ŋɔani tuany lɔc ɛmɔ tuany yat ɛmɔ tuany ŋuni ni kɔn lɛɛl ŋu gɔ̱ri. A kɛn lat ɛ top engagement ɔ a kɛn kuɔn ɛ bä kɛlɛ ti lɛ select kɛ ti. Ci ɣöö dɔ̱ŋ ram ɛmɛ nɛ ria cɔl ti i̱ dɔ̱ŋ kɛn la nɛ tin nɔ a ɣöö kɛn kukɛ tekɛ engagement mi lät kɛnɛ kukɛn ŋa̱di kukɛn news jawi kukɛn duɔr jawi tuany kɛnɛ kä lɛɛl kɛnɛ kä gɔ̱r kɛ kä lɛɛl kɛn ŋu a jɛn engagement lat kɛ. Yani jɛn kuay lɛ jiök ɛn ɣöö mi ci ben cu la bi ni ji̱n baaŋ lam ni engagement du la läti. Gɔ̱r ji̱n kiɛ tuany ni duɔr kiɛ lɛɛl ni ŋu an tɔ̱tɔ̱ wä kɛ ciötdu. Wä kɛ ciötdu cikɛ bä kä wä kɛ ciötdu jɛn kulɛ tekɛ top engagement ɛ ti. Ɛ jɛn la Facebook la ciötdu a kämɛ top engagement bɛ kɛ la ka̱m raar la nɛy ti ŋuan. Bɛ kɛ la ka̱m raar la nɛy ti tɔt nɛy ti la guic kɛnɛ kɛ ɣöö ɛn Facebook tëë ji̱kɛ ti kui̱ monitor la ji̱ Facebook.